Wakupatsani nkhani ndine Sibongerezi Yambo poyamba mitu yake. Kama ayafunsa bungwe la Mera kuti likweze mtengo mafuta pofuna kupewa kusowa kwa mafutawa. Bungwe lalangiza zamoyo mdziko muno la Neha layika nthenda ya mpox ngati imodzi mwa zinthu zofunika kuti akambirane ku msonkhano wake mwezi wamawa. Bungwe la akatswiri ofufuza za ngozi ya ndege ya ku Germany ati ripoti lawo la ngozi ya ndege yomwe inapha malemu Dr. Saus Chilima lituluka sabata ino. Ndipo mzapasewero bungwe la FAM latulutsa mndandanda wa zochitika za chaka chino masewera ampira wamiyendo wapakhombe. Tsopano nazi nkhanizi. Bungwe loyimira ogula mdziko lino la Kama lafunsa bungwe lona za mafuta galimoto la Mera kuti likweze mtengo wa mafuta pofuna kupewa kusowa kwa mafutawa, pomwe zadziwika kuti dziko lino ligulitsa mafutawa pa mtengo otsika kuposa omwe likutsatira mafutawa kuchokera kunja. Mkulu wa bungwe la Kama John Kapito wati ngati bungwe la Mera lipitirire kusakweza mafutawa, izi zichititsa kuti omwe amabweretsa mafutawa mdziko lino alephera kuyitanitsa mafutawa ena zomwe zikudza ntchito zachuma ndi zina. Ifeyo cholinga chathu chofuna kuti anthu azipeza zinthu zotsika koma osakhala munjira yonena kuti yolafika ayi. Chimene timapanganso ndikuwunikira anthu kuti kodi zinthuzi ndizoona kapena nzaboza. Pakati panopa tikukhala moyo waboza pachoti mafuta amene amabwera mdziko munomo amayitanitsa ndi makampani. Amakampani aja pakati panopa akhala kudandaula kuti mafuta awo akabweretsa mdziko muno chifukwa choti mitengo imapangidwa ndi Amera mmene lili bungwe la boma amakazikitsa iwo amalephera kuti ayikitse mtengo wawo ndiye akugulitsa mafuta awo pa mitengo yotsika. Mitengo yotsika imene iyi kupangitsa ziopsezo ziwiri. Choyambirira ndi chakuti akhoza anthu awa akaona kuti mafuta awo akulephera kupanga ndalama yawoyi ndiye kuti samayitanisa zimene zibweretse mdziko muno kukhala kuti mukhala mopanda mafuta. Chachiwiri ndi chakuti pa ndalama imene akulephera kutolerayi chikhala ndithu chikole chachikulu pa ifeyo ma consumers imene kuti kusogoloko zidzakhala kuti tikulipira mpaka na kusogoloko chifukwa choti ndalamayo ikukulirabe akugulitsa pa mitengo yosayenera. Koma mnene wa bungwe la Mera Fitina Khonje wati ngakhale nkhawa zomwe abungwe la Kama anena ndi zomveka, bodi ya bungwe ifotokoza ganizo lake pa nkhaniyi ikatsiriza kuwunika pempholi. Nene kuti pakati panopa mafutawo alipo koma tikuyang'ana mchisogolo kuti tipanga zotani kuti mafuta apitirize kukhalabe. Ndi udindo wa bodi ya Mera kuyimika zinthu zosiyana-siyana zokhudza za mafuta makamakaso kumbali ya mtengo wa mafuta. Bodi ya Mera imazindikira bwino lomwe udindo wake chifukwa chake tikamanena kuti panopa zinthu zikuyenda mwakuti zikutanthauza kuti anthu ena akakumakhala pasi kukambirana za nkhani ya mafuta. So pa nkhani yake imene ma assessment akhale kuti achitika ndipo amalizidwa monga timachitira mbuyo ndikuti bodi ya Mera imabwera sopoyera nkunena kuti akankana assessment zinthu zikuona kuti mafuta atichitire kubwera dziko muno taika ndondomeko izi ndi izi kapena malizasi ake ndi awa ndi tingoti pasampata Mera bodi yakuti igwire ntchito yake iyi ndetanga zimene anthu akunena ndipo nditoonadi kuti tiyenera panga chotekera kuti mafuta achitire kuwezekana. Mtsogoleri wa dziko la Mozambique Filipe Nyusi wafika mdziko lino pa ulendo wake wa masiku awiri olimbikitsa ubale pakati pa dziko lake ndi dziko la Malawi. Mwazina Nyusi akuyembekezeka kulandira degree ya ulemu kuchoka kwa President Lazarus Chakwera pamwambo mochitikire ku University ya Malawi mu mzinda wa Zomba. Mtsogoleri wa ku Mozambique Yumawa akuyembekezeka kukatsekulira limodzi ndi Chakwera chionetsero cha zaulimi cha namba 20 mu mzinda wa Blantyre. Boma la khazikitsa chiletso pa ntchito yoyitanitsa katundu osiyanasiyana kuchoka kumayiko ena. Mwazina malamulo atsopanowa akuletsa kuyitanitsa mbewu za mitundu yonse kuphatikizapo chimanga, nyemba na ndolo komanso akatundu ena monga chiponde, uchi, masiwiti, tsabola ndi zina. Mukalata imene mlembi wamkulu wa munthu unoona za malonda Christian Zakeyu wasindikiza wati kusinda kwa malamuloku kuthandiza dziko lino kuita patsogolo ntchito za mafakitali mwazina. Kalata iyi yatiswa malonda omwe akufuna kutumiza katundu monga shuga na ndolo, nyemba komanso katundu ena akuyenera kupeza chilolezo.
boma lati likulephera kukonzanso ina mwa misewu yonongeka chifukwa thumba lomwe msonkho wake umachokera ku mafuta galimoto mulibe ndalama. Nduna za mtengatenga Jacob Hara yanena izi pomwe imayankha mafunso kuchokera kwa aphungu mnyumba ya malamulo omwe akudandaula ndi kuchedwa kwa boma kukonza misewu ikuluikulu komanso ya madera ndi maulalo onongeka. Phungu wa dera la kumpoto mboma la Nkhotakota Henry Chimuntu Banda wapempha boma kuti lichitepo kanthu msanga. Bungwe lalangiza za umoyo mdziko muno la MEHA lati ligwiritsa ntchito msonkhano wake omwe uli mwezi wa mawa kukhazikitsa njira zomwe zilimbikitse kuthana ndi kufala kwa nthenda ya mpox. Bungwe loona za umoyo pa dziko lonse la WHO lati nthenda ya mpox yomwe yafala ndi kupha anthu ochuluka mdziko la DRC ndiyosautsa m'mayiko onse. President wa MEHA Saif Kumwenda wati alangiziwa kuphatikizapo ma HSAs ndokonzeka kugwira ntchitoyi. Iwo ayankhula izi pomwe amanda thandizo kuchokera ku banki ya CDH. Ngati mulangizi sungalangize ngati ulibe nzeru zoti ulangize munthu. Nde nthawi zina umakhati ukulangiza anthu koma ukugwiritsa ntchito nzeru zakalekale koma panopo zinthu zimasintha ngati chilengedwe chikusintha matenda sakubwera nyuwani. Nde azilangiza za umoyo aufunika soti nawonso aziwonjezera nzeru za nyuwani. Nde pachaka timakumana ngati ma environmental health officers onse ngati alangizi onse za umoyo kukambirana kuti kani za nyuwani zimene zabwera kuti matenda wati ateteze tigonjese matenda mziko muno ndi chani. Ndeuti kuyambira chitipa tunsanje anthu amatiuza kuti ya mwina ena apanga science amapanga ma studies awo research atiuza kuti panopo kafukufuku kuonesa izi ndeti makagawana kumene kuti zinthu zake ndizi. Komanso pali zinthu zina zoti mwina alangiza za umoyo akumwina karonga ka chitipa kansanje anaona kuti zikugwira ntchito akapanga izi kapena akaendera mwa mafumu amaona kuti mwina anthu akumvesa mauthenga komanso akusintha makhalidwe awo zikupangisa kuti umoyo wawo upite pasogolo. Ndiye zimapangisa kuti anthu amene agawaneso zimene anaona kuti zikugwira agawane ndi anzawonso. So msonkhano uwu ndi ofunika kwambiri kuti umabweresa anthu pamodzi kuti agawane nzeru. Mbali yake mmodzi mwa akuluakulu banki ya CDH a James Chikoti wati thandizoli likusonyeza chidwi cha banki kuthandiza makasitomala omwe ali ndi umoyo wabwino. Banki yathu imafuna ma customers athu akhale ndi moyo wa mphamvu ndipo abakhale ukhondo kumene amakhala. Chifukwa customer oti ali ndi moyo wa ukhondo oti zinthu zikumuyendera bwino amatha kubwera ku banki ndipo amazalandira ma services amene amafunika. So ife kupereka chithandizo chimenechi nkufuna kuti ma customers athu akhale moyo wawo wamphamvu. Mabungwe amene ndofuna kuti athandizidwe chifukwa amene wanda amene amabweretsa ndondomeko zoyenera zothandiza kuti ma customer athu athe kupewa matenda amene akumavuta ngati COVID-19 kapena mpox. Ngati ma customers athu atha kupewa matenda amene amatha kubwera ku mabanki kwathu ndipo amatha kulandira ma services amene timapanga. Kupanda mabungwe amenewa ndi kuti ofesa za moyo mboma la Nkatabe yati mchitidwe osira panjira kumwa mankhwala amayavi pakati pa ana azaka zolekeza 14 komanso abambo mboma ali ndi vuto lalikulu. Woyang'anira ntchito za umoyo zoteteza ana ku kachirombo ka HIV kuchokera kwa amayi pa chipatala chachikulu cha boma Nkatabe Diana Luesha Mwanyongo anena izi pomwe bungwe la Mtisunge AIDS and Community Development Support Makodeso limapeka njinga zakapalasa kwa amayi wothandiza kulimbikitsa anzawo kumwa ma ARV mosalekeza. Nobeti Mzemba ndi zambiri. Ntchito za umoyo zoteteza mwana ku kachirombo ka HIV kuchokera kwa mache chipatala chachikulu cha boma la Nkatabe Diana Luesha Mwanyongo ati nkhani zokhuza 95 pa kachirombo ka zomwe cholinga chake ndi kuti anthu 95 pa onse akayese magazi ndi kudziwa momwe ali mthupi mwawo ayambe kulandira ma ARV ndi kuchepetsa tizilombo mthupi mwawo. Tsopano tuli momwe ndama yako achikuchita pa msika poyerekeza ndalama zina zikuzulu pa dziko lapansi. Mona nkhani pano pa Zodiac tionenso mitu yake. Kusowa kwa mafuta awa.
bungwe la alangiza za umoyo mdziko muno la miha layika nthenda ya mpox ngati chimodzi mwa zinthu zofunika zomwe akambirane msonkhano wake wa mwezi wa mawa. Bungwe la akatswiri ofufuza za ngozi ya ndege la German Federal Bureau of Aircraft Investigations lati ripoti la ngozi ya ndege yomwe inapha Dr. Saulos Chilima lituluka sabata ino. Ndipo mzamasewero bungwe la FAM latulutsa mndandanda wazochitika za chaka chino za masewero a mpira wa miyendo wa pagombe. Popita ndi nkhanizi, bungwe la akatswiri ofufuza za ngozi za ndege amdziko a Germany a German Federal Bureau of Aircraft Investigation BFU abwerezanso kunena kuti atulutsa kumapeto a mwezi uno zotsatira za kafukufuku wawo pa ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu mwezi wa June chaka chino. Wofalitsa nkhani za bungweli Gemot Freitag anena izi poyankhapo mafunso omwe tinawatumizira pa email dzulo potsatira chipwirikiti chomwe chabuka pa nkhaniyi maka potsatira zomwe anayankhula ndi President Lazarus Chakwera kwa atolankhani amdziko a Germany. Fanani Renda walemba ripotili. Kanemo ndogawana pa masamba amchezo omwe ukuonetsa mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera akuyankha mafunso a mtolankhani wina pa nkhani ya ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ndi ena wautsa mapiri pa chigwa pomwe pali kutsutsana pa zomwe ananena Chakwera ndi zomwe zili mukalata yomwe yatulutsidwa ndi ofalitsa nkhani za boma a Moses Kunkuyu. Pomwe mukanema omwe anthu akugawana Chakwera ananena kuti ripoti analilandira koma lisanafike ku maofesi oyenerera ofalitsa nkhani za boma Kunkuyu. Mukalata yomwe atulutsa ati palibe ripoti lililonse lomwe linaperekedwa koma kuti anali mawu apakamwa chabe pa zomwe ofufuza achitapo. Kanema omwe anthu akugawana wachitisanso kuti mtsogoleri wa zipani zotsutsa mnyumba ya malamulo a George Chaponda afunse boma kuti libweretse poyera ripotili potsatira zomwe ananena Chakwera. Koma poyankhapo pa mafunso omwe tinawafunsa kudzera mkalata ya email a German Federal Bureau of Aircraft Investigations abwerezanso kunena kuti zotsatira azasindikiza pa masamba awo apa internet kumapeto a mwezi uno. A Gemot Freitag omwe ndi mkulu wofalitsa nkhani za kampani ya ku Germany yomwe ikufufuza zomwe zinachititsa ngoziyi ati padakali pano palibe ripoti lomwe laperekedwapo kwa aliyense chifukwa ntchito yofufuza ikadali. A Freitag ati adakali ndi masiku angapo kuti amalize kufufuza kwawo komanso kuti ripoti lomaliza alibweretse poyera. Kuchokera pomwe ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino pakhala pali mafunso ambiri mpaka ripoti loonetsa zomwe zinachititsa ngoziyi kuti liwoneke. Dziko la Malawi ndi bungwe la Global Fund asayina mgwirizano omwe bungweli lidapereka $525 million pafupifupi 900 billion kwacha zoti zithandize dziko lino kulimbana ndi matenda a TB, malungo ndi HIV mzaka zitatu zikubwerazi. Polankhula pamwambo osayinana mgwirizanowu ku nyumba ya boma ya mtsogoleri wa dziko, President Lazarus Chakwera wachenjeza omwe aziyendetsa ndalamazi kuti azigwiritse ntchito mosamala. Modzi mwa akuluakulu ku bungwe la Global Fund a Mark Eddington wati bungweli ndilokhutira ndi mmene thandizo la bungweli likugwira ntchito mdziko lino. Kasima Ubo walemba ripotili. Mkulu wa nthambi yona zopereka thandizo ku Global Fund a Mark Eddington wati $525 million za Americazi zomwe $405 million ndi za ntchito yolimbana ndi kachirombo ka HIV ndi za mgawo lachisanu ndi chiwiri pa mgwirizano wa thandizo la mtundu pakati pa Malawi ndi Global Fund. Malingana ndi Eddington, dziko la Malawi ndi lachinayi pa mayiko omwe alandira thandizo lochuluka kuchoka ku bungweli zothandiza polimbana ndi HIV, ndipo mayiko ena ndi Zimbabwe, South Africa ndi Mozambique. Iwo ati mwa zina thandizoli likufuna kuonesetsa kuti anthu oposa 1 million omwe ali ndi HIV akulandira mwaulere mankhwala a ARV. Nkhani za masewero bungwe la FAM latulutsa mndandanda wa zochitika za chaka chino
za masewero a mpira wamiyendo wapagombe kuphatikizapo mpikisano wa Africa Cup of Nations umene timu ya dziko lino ikasewere nawo ku Egypt mwezi wa Oktoba. Kalata ya bungweli ikuonetsa kuti mpikisano wa HTD Championship umene umachitika chaka chotsatira ligi ikatha useweredwa mwezi wa Disemba. Pakadali pano akuluakulu oyendetsa masewerowa ati ngakhale ndi wokhutira ndi mndandanda nkhawa yawo ili pakuchedwa kuyamba kwa ligi. Tikaterenso tatsiza zomwe tinali nazo koma tisanayiwale tonenso mitu yake. Kama yafunsa bungwe la mera kuti likweze mtengo wa mafuta pofuna kupewa